Amajia kubotekana n'ebirengo by'ogosiro obochenu ane mono ase woderi ya Kisii Central niko litokulia Romo msewe gode yo Wilfred Monyenye abakago tarenya gitari eria ya Masongo level 3 unenchire mojo kunyara kwikirana katie bintu biranyara gukonya asamangana arengito bogwenia ukona kurase nseme yu Monyenye ni gate birubuna nagendera kwikirana obokorre bwa ya senchere bonete eyemaga yo kubwatoka ebintu asomurubiri ogosiro no mu governor wa county ya Kisii Paul Simbarati niko chinga kiechibona abarayibate birokurwa nseme yuna mbaendera gukinia ebirengo byobochenu bunatokumanyigwa no muri Keito Mildred Momanyi. Abasubati kurwa sensemo ya Masongo imeye wadi ya Kitutu Central bunge ya Nyaribari Chache wono ni gobalene kibako kerama egayomo MC bwenseme yo Wilfred Monyenye kubwatuka ebintu birachego konya abasubati nga kibako gongya senya gitali ya Masongo gakubwatana na serikali ya county ya Kisii ekoragwa no mugavana Simba Arati bache dia ego cyase wadi yo sabegete ebirengo by'ikishiringi emilioni yamo eliokonya ensemo ya maternity wing. Litukulia lero nabareteire ebintu bya maternity yaito ya Masongo elinda abantu baito mbana kogenda guchiaria Bosongo arete ebintu bya emilioni yamo contractor ya hand over gocha sende igebinde muna 200 n'abantu be count abantu baminto ba Masongo gonko bate bimobe maiso ebinde mbisaleka kusembi gendande elinde bikonye enyagitari yaito nenyagitari yegera se boundary enyagitari yeye ndotagete kunyekini nero ebere before kwa sababu nero nintubwate era se boundary yaito ase chiconstituency isatu ora bakaninga gaste okolekana abantu baito mbanyora abana agaiga omuntu imomonte bino mbutuko Nigo boigo omosike Monyenye ainekia guchogokinia ebirengo by'kinyagitari kireo ase wadi yo wadi ya nenje gombegete gombwate kinyagitari ki facility inye lakini ene ere level 3 nare goimukie matene teri nyaura teri nyansanja teri kwerende utamba nyansanja mbono nkwagacha maternity wing mbegete 1.2 million igo contractor ngochero on site echake mara moja. Boigonigo amanyagitari kuna sensemeyo boigo bagokera egetambukire kyo asibalia eira yogo cha kubitumika ase obwekiranu na kugania abasubati bono gocha ase nyagitari eyo elikogongeria ororo anyorire bintu bya maternity bono nko bataibi mwensipi ntobwate rero kerekemo bari bagocheki ku pressure mwarora ntwa cheki mari ninchu oyo konyoro omwana no soyo nyore ninju mwensipi monyorera abana megaiga ebintu mwarora mari ntwa receive kerekemo karibu konye bantu bari gocha bano bacha konyorera abana megaiga lakini mna twanyorire ebintu ebi ntore ne uhakika watu watakuja wazali watoto hapa abana inchi boigoni go bagokera egetambukire kyo ase batebire ne bakonye eliokobakeaneria omosigo bogotumeka ebese nyinge gochia ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral mbiya mona sengencho yogotoretere bintu bya maternity bono nkwebanga tore tonyora abana sobonge totige kwa ende town twachanga gaiga rende no munyagitari abo tukotwa ndokuna kuchandika twabyarirange koruta oniere expensive ugo chikorangeri no ene pigipigi bobo ambali gocha banyorera para batwaro bakonga jamana so mugambie oito Monyenye asogo toretere bintu bya maternity ntubona twagotire abana baiturende nabo bagocha kokonyekera gaiga igo twatebire mbiya mono abana baito karibu monyorera abana gaiga moroche bono le busigisi yabeira atambe bono twarete irwange gaiga abana baitonyora abana rieito buna abanyagitari morororo tema mwaja chinsa chirikire chiegasi mogocha mwaja buna saine mwasoka saa 9 korega sengenjo ngwaka numore abangana baito moroche ngabono maternity ward ya chire Masongo boka mapema renda bagaka bya babachinguru bachiko bakonya ngoripotania egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi.